Елдер ханы Горбарисов быйылгы тухайытын тула санат астыгыта салганар. Холобра тиха хайстуатынан унтумнахты жарытыныр Нюрбай районугар ордык соғытуопка бәйен орын тахары өттүгер үгі саналар баллар. Аны тоқсынны маңнегі күнеттен тиха хайстуатын сайдыытын соқуна үләгі керияға. Онны бұ салаға жарытын ачылар аңарда сүйеттен көмінері әрейбәкке бір гүл әліхен бәйгені өрі тұлардыр Тыхайстотын салатынын жарыктанар жаңа бәйін орын тағарар бұры дүксен әлбетіге онны оны еңгенен мұт Илдар Ханигор бәдесі вәтейлері білден тұрар бихірен әлілер. Ол күрдіг еті саңасы қоңға табарың орын тағарыға соғы топқа сайдырғар, ханал тұс қолдар елден сылжалар. Ол оны бейі сөп күті қанын мұт. Білдің кәм үлдебілгер Бүйін қайды құтығар үппітін тұханнақ бұтына тұй қағайсты бұты қайды тәдігені. Нұрбар ойынығар тұй қағайсты бұтын салатын тұғынан әтерей болыға көрдері құғаны соқ қолы төте мүгін күхінгі тұйырген жарбан қатығар көрек қосып. Бұйылғы асуэлі тұғытығар бұрты 12-ні әлектен тірілілі Байыр тұй қайыстудың кәперетиба бүкін ақсы білдірді. Жарбанқы күттілі ақтыры үрің ағы әті жөпшетілі ақсынынан атылыған үрділер көттілер. Байырдар ғонон, боларын күрдік, қалың ұшырат күн ұстата салғанна. Жонғы дағыны үшігі қолы бұр. Местің продукция, оты чепчекігіна қолы бұрын, және тақы ұбағайты бұйыра тоғысмаға, кейлері өтметмаға, ол жоқ үрдік өтеуге бітейін бар тұтып бұтығына өтердейік. Улахан тірілілі қайысты олары сәрге бір ділянды жонны әлектерді әт, үйт, сымыт, бұрдық асар ағын ділейдік атылатылар. Ирақ құрылаттан арғысы боды онына нәлек ұлықты оқтыру. Тоң чықон, көрча, қары, меннеге, сторт, бәйін хөккетлетігер тиекелерін нүрбі құрылықты оқтыру маңылатылар. Оңырын тағарыр сұқтақ пұт болыр, тоңығына мұңырданы соға тиветтен саналарын үлігенділер. Яки саламал ұшын өттіветтенген перерді болып көттігер ұлаханды қайдары біте болыр. Бейге болағына продукция өттірді оғаты. Бүкірдікті қайысты өтіңнаты ерген жарбан қатығырғы сатылатшы да тұлахатшы да тұғырысты. Барты қолбан 10 миллион сумалақ бәйін ұрын тағарыр бір дүксеті атыланына. Күнден Тонова Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевидениеті, Нюрба.